Oke guys, di sini ada gue di Slim M09 lagi, kita cari hit lagi guys ya. Supaya kita bisa dapat hit lagi, langsung aja kita gopakin guys. Semoga manis GLGL, semoga manis. Wow, dapat Feren lagi guys. Wih, kita dapat satu set berarti ya. Kita berarti mendapatkan satu set nih guys. Kita dapat satu set ZR dan MR ya guys ya. Nih kok ini guys. Widih, kelas mantap guys.